Respaldo ta bayendo hopi bon. Nos tin hopi proyectonan andando na Respaldo riba diferente tereno. Proyectonan riba tereno di ICT, riba tereno di training di personal. Nos ta bezig cu verbouwing na clinica, pero tambe nos ta bezig ta trahando duro riba e maneho di con pa atende cu tur e pashentnan. Manera ta conoci, ta asina cu algun tempo pasa a haci afsprakennan por escrito tocante e verwijzing di pashentnan. Esey ta hopi importante pa pueblo ta na altura na momento cu un hende ta sinti cu e no ta bon, e no ta sinti bon, e tin issues cu su mental health, e por acudi na su dokter di cas. Anto e dokter di cas por dun'e un verwijsbrief pa e dokter di cas tambe evalua e ora si e persona ta cay bou di basis GGZ, esey ta e casonan di salud mental mas menos complica, pa pone asina, anto nan ta worden verwezen pa Stichting Hunto. Anto caminda ta trata di casonan psikiatrico compleho, cu mester di ayudo specialisa di un psikiatra, e ora esey dokternan di cas ta verwijs pa Respaldo. Mi ta kere desde COVID, salud mental a haya mas atencion. Hendenan ta durf mas di bin padilanti y meld ora cu nan ta sinti cu nan salud mental ta bayendo atras, cual ta un desaroyo hopi positivo. Esey ta loke nos mester, cu e hendenan ta kita estigma, hendenan mester papia mas open di salud mental y paso e ta gewoon un malesa manera cualkier otro. Cu bo tin cu haya ayudo pe, si no e ta bira pio. Mi tin cu admiti cu nos departamento di adulto si tin un lista di espera basta largo y departamento di mucha no tin un lista di espera na e momento aki. Dus menor di 18 aña si ta wordo yuda hopi lihe y esunnan mayor di 18 aña si tin cu warda. Esey ta debi na hecho cu nos tin un diferente vacatura pa GZ-psycholoog y nos tin vacaturanan habri basta tempo caba. AZV a provee nos cu extra cen tambe pa atrae hende, pero nos no ta hayando hendenan ainda. Den proximo luna tin, ja, danki Dios, tin dos ta bay cuminsa, tin un klinisch psycholoog lo cuminsa y un GZ psycholoog ta cuminsa den proximo lunanan. Dus, pero ainda nos tin mas vacatura habri. Nos ta hasta ampliando nos vision pa wak si den region nos por haya psycholoog, pero nos tin cu wak tambe e calidad. Anto mi sa cu Zorgacademie na Aruba, e Kwaliteitsinstituut na Aruba ta bezig ta wak pa e Arubig, ken ta psycholoognan cu lo wordo registra na Arubig. Dus nos ta wardando tambe riba e desaroyo ey, pa nos por dicidi cua psycholoognan di region cu nos lo por tuma pa traha cu nos, cu nan calidad tin falta un tiki mas garantisa. Pero awor cu ainda nos ta buscando hopi mas na Hulanda y na Belgica, pero no, bisa na momento cu ta duidelijk cua ta e psycholoognan di region cu tambe ta wordo registra na Arubig, ora nos por cuminsa atrae nan tambe. Problema di salud mental ta mundialmente hopi mas depresion cu psicosis, dus nos ta keda wak esey tambe. Loke si nos ta wak ta cu e parti financiero ta hunga un rol hopi importante den stress cu hende ta experiencia. Y cu pa e motibo ey bo ta haya cu hende ta cay den depresion door cu nan no ta logra bisa paga nan cosnan, nan ta haya hopi mas stress, anto esey ta toch debet na hecho cu nan ta bay den depresion toch mas lihe.